Sarani Katólika Timor-Leste entuziazmu hodi simu Kardeál dahuluk ba Igreja Timor-Leste, Dom Virgílio do Carmo da Silva SDV, ne'ebé simu Kardeál iha Vatikanu, Roma, Itália, iha loron 27 fulan Agostu tinan ne'e. Hafoin simu knaar husi Amu Papa Francisco iha Vatikanu loron 27 fulan Agostu tinan 2022, Sua Eminénsia Kardeál Dom Virgílio do Carmo da Silva SDB, segunda-feira ne'e, to'o fali ona Timor-Leste, liuhusi Aeroportu Internasionál Nicolau Lobato, Dili, ho aviaun Aero Atlântico. Prezensa Kardeál Dom Virgílio do Carmo da Silva SDB simu ho dadolin no dansa kultura. Hafoin dadolin, Prezidente Repúblika José Ramos Horta simu direta Sua Eminénsia Kardeál Dom Virgílio do Carmo da Silva SDB. Marka mós prezensa Bispu Dioseze Maliana, Dom Norberto do Amaral, reprezentante Vatikanu iha Dili, padre, madre no sarani rihun ba rihun, akompaña husi Ministériu Estatál Miguel Pereira. Tuir observasaun, sarani sira sente kontente no haksolok hodi simu Amu Kardeál ba Timor-Leste. Husi Aeroportu Nicolau Lobato, sarani sira akompaña Sua Eminénsia Kardeál ba Igreja Katedrál Dili. Iha Igreja Katedrál Dili, sarani sira simu bensaun nu'udar sarani Katólika Timor-Leste. Celina Martins sente kontente tebes, tanba Vatikanu hili timoroan ida sai kardeál. Ha'u orgullu tebes, i ha'u sente kontente tebes tanba ita-nia bibi-apan ida ne'ebé ke bolu direta husi Roma atu sai kardeál ba povu Timor, liuliu sarani Timor, primeira vez. Nu'udar sarani, ita iha esperansa, fé no karidade, i katak karidade ne'ebé ke Amu Bispu Dom Virgílio halo ba povu Timor, karik ida-ne'e sai mós modelu, sai mós matan-dalan, i sai mós ezemplu ne'ebé ke ita presiza banati tuir, tanba ne'e Amu Papa hili nia nu'udar bibi-apan entre bibi-apan Timor. Nu'udar sarani iha esperansa, fé, karidade ne'ebé Bispu Dom Virgílio halo ba sarani Katólika Timor-Leste, sai matan-dalan no ezemplu ba sarani tomak. Liafuan hanesan mai husi João. Ita-nia hanesan esperansa hanesan sarani ba iha futuru, ho kardeál ne'ebé iha, hakarak atu hametin liután unidade no pás ba iha sarani Timor tomak. Hanesan ita hotu hatene katak Timor agora ita iha fiar oioin. Ne'ebé dala barak ema husik hela relijiaun Katólika, fiar Katólika, fiar fali ba relijiaun seluk. Tanba ne'e ho prezensa kardeál ninian ita hakarak atu husu para hanesan bele hametin liután fiar sarani nian, i fiar liuliu fiar Katólika. Ita ema Katólika atu hametin liután ita-nia fiar hanesan sarani Katólika. Atu nune'e ita bele sai sarani ne'ebé di'ak, sarani ne'ebé bele hanesan iha nafatin ninia fé no esperansa ba iha fiar sarani Katólika. Tuir planu, tersa-feira loron 6 fulan Setembru tinan 2022, tuku 4 loraik, sei selebra misa agradesimentu ba kardeál foun iha Tasi Tolu Comoro, Dili. Reportajen Celeste de Jesus, Televizaun Timor Post.